Nyob zoo sawv daws, ntawm no kuv yuav los qhia nej hais lus Hmoob Ntsuab. Nyob zoo suav dlawg, ntawm no kuv yuav lug qha mej hais lus Hmoob Ntsuab. Lo ib, yog hais tias koj lub npe hu li cas? Ho hais lus Hmoob Ntsuab ces hais tias koj lub npe hu li caag os? Nqe lus ob ces hais tias koj mus dab tsi los? Ho hais lus Hmoob Ntsuab ces hais tias koj mus dlaab tsi lug? Lo lus peb ces hais tias koj tab tom ua dab tsi os? Yog hais lus Hmoob Ntsuab ces hais tias koj tab tom ua dlaab tsi os? Lo lus thib plaub hais tias peb mus da dej os? No ces hais lus Hmoob Ntsuab tias peb mus dlaa dlej os. Lo tsib, mus ntxhua khaub ncaws, ces lus Hmoob Ntsuab tias mus ntxhua khaub dluag. Lo lus rau tias kuv xaav haus dej os, ces hais lus Hmoob Ntsuab yog kuv xaav haus dlej os. Lo lus thib xya hais tias kuv niam thiab kuv txiv. Lus Hmoob Ntsuab hais tias kuv nam hab kuv txwv. Lo thib yim, hnub no sov heev li, ces hais lus Hmoob Ntsuab tias hnub no suv heev li. Cuaj, daim pam, ces lus Hmoob Ntsuab tias dlaim choj. Lo 10, tshum, yog lus Hmoob Ntsuab tias tshaum. Nyob zoo sawv daws, sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug. Nyob zoo suav dlawg, sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Suav dlawg nyob zoo.